Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasulullah hadrati muallif hadzal kitab al-ustad Dr. Yusuf Hattar Muhammad ala Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Sa'al Hafid wa nakhusu khususan la hadrati Abu Muhammad Sayyidah lan wa Abu Muhammad kamal fawi syifa wa ummina khalifatuz Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, saudara-saudara, para jamaah majelis istighotsah Gubuk Bambu Eling Pati rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini, sesuai dari apa yang kita infokan di awal pertemuan setelah libur Ramadan, walaupun Ramadan ini mboten libur, bahwasanya rangkaian kegiatan Gubuk Bambu wau sampun panjenengan ikuti dengan pembelajaran tahsin tilawah. Tahsin itu memperbagus atau memperbaiki ya, tilawah niku bacaan yang diawali dengan bacaan yang wajib kita pelajari, wajib kita amalkan ya, karena berhubungan dengan kewajiban kita dan ibadah sholat niku wau. Mau kula pratosaken alhamdulillah panjenengan diparingi semangat kalian Gusti Allah, diparingi taufik, paringi hidayah kalian Gusti Allah untuk memperbaiki amaliyah ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Punika tasik napa? Belajar napa niku panjenengan? Tasik takbir ya. Walaupun tasik takbir ya memang nggih kedah kalem. Nggih, kedah kalem. Kadang dandani niku mboten sami kalian tiang bangun nenggal. Nggih, tiang bangun nenggal kan stotowane gambarane wis pokok tepak bangun wis engko kuda-kudae sakmene iki gawe ruang iki saged cepet nggih. Tapi lek dandan-dandan niku kadang-kadang gentenge sik tas didandani dadakno jedinge sing buntu. Wonten mawon ngoten. Atos nggih pancen kedah kalem-kalem. Tapi kita patut bersyukur nggih. Bersyukur Gusti Allah tasik paring kesempatan kepada kita semuanya. Tasik paring umur, tasik paring kesempatan, tasik paring kemauan kepada kita untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena niku apa yang sudah panjenengan pelajari niku wau tentang sintilawah nggih selama 1 minggu sampai Ahad depan hendaknya nggih terus dilatih. Terus niku bahasane niku kalian Mas Alwi napa jenengan latih rangkaian takbirnya Allahu Akbar atau melatih kata demi kata. Jenengan niate ngelatih, niat zikir, niat eling itu maka faedah yang kita dapatkan sangat besar. Mungkin yang biasanya panjenengan wiritan Allah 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 Allah, Allah cepet, berhubung wonten latihane malih kalem-kalem Allah Allah kali dirasakno Allah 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 tambahi Allahu Akbar
Allah, angin ngoten niku. Ya. Jadi ya itu infonya ya, bagi yang menyaksikan rekaman saking Ayub niki, kegiatan Gubuk Bambu yang sekarang seperti tadi, bagi yang menghendaki untuk tahsin tilawah harap datang awal ya jam 9, syukur-syukur saat derenge jam 9, syukur-syukur jadi waktunya lebih panjang, lebih bisa untuk kalau mau latihan privat juga lebih keranten. Wow, sampun kalau sanjang ten pengasuh yang siap untuk membimbing tahsin tilawah Mas Anwar dengan Mas Alwi. Anwar ngoten kiat, Mas Anwar kiat mawon lek dalu-dalu insyaallah. Lek Mas Alwi niki sing saaken lek dijak dalu-dalu sik cilik saaken. Nggih, sampun diajari melekan. Atas biasanipun mantun isya niku ya memang tidak ada kegiatan ngajar di luar, ngajar di PIG. Ya kebetulan memang hari Ahad memang di rumah, jadi saya minta untuk bisa ikut bantu ten gubuk sehingga insyaallah lidin. Ini tapi nggih ningali kalau mlebet ngono ningali usahaken dhewean ningali. Maksud kula kalau semakin banyak yang ngisi dalam bab tahsin maka semakin baik. Jadi seumpami panjenengan niku tiyang pinten niku? Jiro lupat mau 6 tuh songo. Lah seumpami wonten tiyang 3 sing mucal kan berarti satu guru 3 orang langkung sekeco malih. Cara tatanane sekeco malih nggih. Nggih bismillah pun ningali yang jelas pun saged dimulai. Kemudian setelah tahsin tilawah ya kalau memang saya belum datang panjenengan saged melaksanakan tahlil dan sarean saged sak mampu-mampune napa tahlil lengkap yasin tahlil monggo tahlil tok monggo ya. Kemudian ngaji seperti ini dan pengajiannya berhubungan dengan tahlil yang panjenengan waos yang kita janjikan dulu itu agar kita tahu apa yang kita baca karepe nopo, artine nopo, tujuane nopo. Dados panjenengan ketika membaca yasin tahlil itu tambah mantep, tambah kokoh malih. Sing niku jenengan belajar tahsin niku wau kersane salate tambah mantep. Lah sing ngaos niki hubungane kalian kegiatan yasin tahlil niku wau dan istighosah secara umum. Mantun niku dilanjutkan oleh kegiatan Gus Ali yang biasanya niku salat dan istighosah dan lain-lain. Itu insyaallah nggih mugi-mugi nggih donga dinungo mugi-mugi jamaah semakin semangat. Panjenengan nggih dongaaken kula kersane nggih tetep semangat. Itu paringi sehat kadang-kadang semangat tapi gak sehat. Kadang sehat tapi gak semangat. Ngoten niku namine menungso kadang-kadang ngoten-ngoten. Pun niku napa sekaligus info bagi jamaah atau yang menyaksikan rekamanipun Ayub niki. Ampun. Samangke langsung masuk pada bahasan seperti yang kita sampaikan, kita janjikan di awal. Bacaan yasin tahlil itu pertama selalu diawali dengan yang namanya tawasul ya. Maka pada malam hari ini saya sengaja membawa kitab yang ada di hadapan saya ini. Jadi saya bawa kitab juga tidak harus satu kitab. Saya menyesuaikan apa yang akan dibahas, apa yang akan nah, salah satu kitab yang begitu luas penyampaiannya dalam bahasan masalah tawasul itu kitab yang ada di hadapan saya ini judulnya Al-Mausu'ah Al-Yusufiyah. Mausu'ah niku ensiklopedi yang ditulis oleh Dr. Yusuf Khotor Muhammad, makanya disebut Dr. Yusuf, makanya ensiklopedi Al-Yusufiyah.
Karena yang ngarang, yang mengumpulkan namanya sinten Dr. Yusuf niku wau. Yang menerangkan fi bayani adillati sufiyah. Kitab ini menjelaskan fi bayani, menjelaskan adillah, dalil-dalil as-sufiyah, amaliyah yang dikerjakan oleh orang-orang sufi atau yang berhubungan dengan masalah tasawuf. Salah satunya dan bahasan kitab niki wonten bahasan masalah tawasul. Nggih. Mboten kula waos sedaya, kula ambil poin-poinnya agar kita yang pertama kita tahu dan dengan pengetahuan kita itu kita menjadi yakin. Nggih. Ilmu niku kan tujuan kita ngaji niku yang asalnya ragu jadi yakin, yang asalnya jauh jadi dekat, kan tujuannya ngoten. Yang asalnya tasik sergep maksiat malih dadi sergep ibadah. Tujuannya kita ngaji kan ngoten. Pun. Lah niki ten bab tawasul. Yang pertama Syekh Yusuf Dr. Muhammad ini menjelaskan tawasul adalah thariqah. Tawasul itu adalah cara, ya, thariqah itu cara, metode. Min turukit tadarrui ilallahi azza wa jalla. Dari cara-cara yang digunakan untuk merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ya. Karena bagaimanapun kita ini adalah hambanya Allah. Kita adalah makhluk atau ciptaannya Allah yang terkadang tanpa kita sadari atau mungkin nopo nggih karena ketidakmautawan kita. Terkadang kita bersikap seperti kholik. Makhluk niku ciptaan. Kholik itu yang menciptakan. Terkadang ya karena alasan apa-apa itu tadi, terkadang kita sebagai makhluk, sebagai ciptaannya Allah ini berperan seakan-akan napa? Koyok Gusti Allah. Yo napa niku karepe Gus? Karepe kadang-kadang kita niki wonten sombonge. Padahal kita niki mboten wonten sing pantes untuk sombong. Satu hadis qudsi Gusti Allah nate dawuh ngeten, ya. Al-kibru ridai. Sombong iku pakaianku. Napa mesti sombong niku pakaianku? Wekku iki. Ya. Ciptaanku kan sing pantes kate sombong. Apa sing diduweni ciptaanku apa? Kan sing mboten dengar. Ya. Tidak ada yang kita miliki. Semua niki titipane saking Gusti Allah. Ya. Yang pantas sombong itu hanya Allah. Lah karena terkadang kita bersikap seperti itu, maka kita seakan-akan gini tidak mau merendah. Ya. Makanya kita diajari kalian Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk melakukan tawasul tadi. Tawasul itu adalah salah satu cara, salah satu metode bagaimana kita menempatkan diri kita selaku hambanya Allah yang posisinya itu tidak ada apa-apanya dibandingkan Allah untuk tadarruk, merendahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ahadu abwabi du'aihi, dan tawasul ini merupakan salah satu pintu bagaimana kita meminta. Wa tawajjuh, bagaimana kita menghadap menuju ilaihi kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka fal wasilah, ya, tawasul, ada kata-kata niki lek ngantang leten putrane sing lari pondokan. Tawasul ngajenge wonten ini itu menunjukkan makna cara mengambil atau bahasan mengambil. Tawasul mengambil wasilah. Lalu wasilah sendiri itu apa? Fal wasilatu, wasilah hiya adalah kullu ma ja'alallahu sababan littaqarrubi ilaihi. Segala sesuatu yang Allah jadikan sebab untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu yang disebut dengan wasilah. Wababan, dan pintu. Wasilah itu juga merupakan pintu liqada'il hawaij,
untuk memenuhi segala macam kebutuhan hamba minhu dari Allah. Dasaripun Quran surat Al-Maidah ayat 35. Quran surat Al-Maidah ayatnya 35. Menawi jamaah ingkang ngaos ten kidul dalem pun sering mireng bahasan niki. Nang gubuk nggih sering kita singgung juga. Allah Subhanahu wa taala dawuh, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullaha, bertakwalah kepada Allah, sing manut nang Gusti Allah. Takwa niku maknane manut. Wabtahu, dan carilah olehmu ilaihi, menuju Allah, alwasilah, dengan menggunakan cara, dengan menggunakan metode. Ya apa carane sampean? Gampangane seumpami kita niki napa kula badhe teng griyane Mas Nur, ya apa carane aku iso sampe nang omahe Mas Nur? Numpak sepeda. Oh berarti sepeda iki wasilah. Ngaten lho nggih. Terus apa cukup sepeda tak tumpaki terus aku nyampe teng griyane Mas Nur? Mboten. Nggih kudu kula urupaken. Maka ngurupno niku juga wasilah. Ngiseni bensin niku nggih wasilah. Sepedahe wonten bensine, kontak diputer pun disetater, yang semuanya itu adalah wasilah. Ada wasilah benda sepeda nggih ya. Wonten napa niku? Bensin, sepeda ini kan termasuk wasilah. Ngapunten kula contohaken wasilah yang berupa benda, barang. Nggih. Wonten wasilah yang berupa napa? Perbuatan. Napa perbuatane? Nggih ngurupno niku wau. Ono sepedahe wonten napa? Wonten bensine sepedahe, kula mek lungguh tok, mboten nyampe ten dalem Mas. Kudu kula puter, krek. Kontake. Mboten diputer, sik nyetater. Perbuatan lain. Mantun nyetater, niki kula puter gase. Ngoten. Ini semuanya wasilah, medal. Niku wasilah. Terus kula liwat pundi, liwat dalane, niku nggih wasilah. Nggih. Sampai termasuk sikap saya ketika naik sepeda kula melek niku nggih wasilah. Mbok Mas yo niki mlaku kuwabe dilakoni tapi kula merem nggih mboten nyampe. Paling nyampe lek mboten ten Supraun nggih, kutha Bedha pilihane ngoten tok lek merem. Ini kuwabe wasilah. Bahasane ten kitab niki ngoten, apapun yang sekiranya bisa mendekatkan seorang hamba kepada Allah itu disebut wasilah. Apapun yang sekiranya nek digambaraken padha menungso ini wau. Apapun yang sekiranya bisa mendekatkan saya kepada Mas Nur, yang rumah Mas Nur niku mrigane mriku, itu juga disebut wasilah. Gampangaken napa pemahaman panjenengan ngoten. Nggih. Ini lah kita dituntut sama Allah. Kalau mau menuju Allah ya liwat cara. Gak cukup ya cedek-nyedek. Nggih. Apalagi Allah ini tidak sama dengan makhluknya. Lek kita nyedaten makhluk niku wonten Mas Nur niku wau. Saya membutuhkan banyak no? Banyak wasilah, sepeda, bensin, dikontak, diputer, melek, wata. Nggih. Padahal Allah itu tidak sama dengan Mas Nur yang selaku makhluknya Allah. Napa sih Gus maksudnya Gus? Maksudipun Allah tidak menempati ruang dan waktu. Gusti Allah ndek endi? Dia kita ngerti ya napa nyen? Ndek endi Gusti Allah? Kan jawab nyen. Ndek ngarep. Gak iso ngomong ndek ngarep. Ngarep niku tempat. Ya. Ndek dhuwur endi? Dhuwur niku tempat. Allah tidak menempati tempat karena Allah yang menciptakan tempat. Ini mboten kula terusaken jero-jero nanti mboten stresnya dengan. Nggih. Gampangane ngoten. Lah nggih. Lah wong sing nyedheken Mas Nur sing wonten tempate ketinggal itu membutuhkan banyak cara. Apalagi kita menuju Allah. Maka dibutuhkan pula kita dengan cara-cara niku wau. Wa amal istighotsah,
ten ngandhape langsung wonten keterangan. Sedangkan istighosah panjenengan majelis istighosah. Majelis niku jalasa niku artine lungguh. Nggih, lungguh karo wong. Nggih. Lek kok ada bahasa Arab lungguh dhewean kok ada. Lek jalasa niku lungguh ana kancane. Nggih, minimal tiang setunggal. Mungkin lek kalian lari pondok singen matur ngaos. Ayo majelas ayo. Majelas ini maksudnya jagongan. Jagongan. Lek tenguk-tenguk piyambakan nglamun. Yup, lapo yup. Kula majelas, gak majelas jenenge ya. Kan kancane sapa sing ngancane pian jin sing ngancane. Enggak, dhewean senes majelas namine. Majelis niku jagongan istighosah. Nih, majelis istighosah. Apa istighosah itu? Tolabul ighosah. Istighosah adalah meminta pertolongan. Mimman dari seseorang yang melikuha, yang memiliki pertolongan tersebut. Ya. Meminta pertolongan dari orang yang memilikinya. Ya. Ala wajhil hakikoh, yang hakikatnya yang memiliki segala sesuatu huwallahu azza wa jalla. Yang punya segala sesuatu dunia niki namung Gusti Allah. Nggih, sinten kemawon niku titipan. Baju yang saya pakai niki titipan Gusti Allah. Keluarga kita niku nggih titipan. Au mimman atahumullahu bihaulih. Ya Allah. Ngapunten. Minta pertolongan kepada yang memilikinya, yang dalam hakikatnya itu adalah Allah, atau dari orang-orang yang Allah beri kemampuan untuk menolong bihaulihi, dengan daya, wa quwwatihi, dan kekuatan Allah al-qudrati 'alaiha, yang telah ditentukan kepada pertolongan tersebut. Siapa mereka? Orang-orang yang telah diberi kemampuan seperti itu. Wahum, mereka adalah anbiya'uhu, para nabinya, wa auliya'uhu, dan para wali-walinya. Wali niku tiyang sing cedhek kali Gusti Allah. Sedangkan apa? Isti'anah sami maknanya. Isti'anah aun niku bantuan. Ya, haus itu pertolongan. Ya. Niku makna secara umum kados mekaten. Sedangkan dalil-dalilnya sangat banyak. Lek mriki kula buka ngoten dalil Qur'ane wonten lek 16 dalil ayat Quran yang menjelaskan tentang istighosah, menjelaskan tentang tawasul. Nggih. Sedangkan apunten sekedar. Nggih, kurang lebih 16 ayat. Ya, termasuk salah satunya kita tawasul itu bisa dengan amal soleh sesuai dengan hadisnya Kanjeng Nabi. Apakah dengan sholat, dengan puasa, dengan baca Quran, ya, dengan perbuatan-perbuatan baik. Hadisnya Kanjeng Nabi sing pundi iku tentang istighosah. Wonten Kanjeng Nabi nate cerita. Wonten tiang tiga sing kejebak ten napa? Guwa niku lho. Nggih, mboten saged medal. Niku akhire tiang tiga niku disowurung model napa mboten saged. Nggih, ketutup watu. Namung tiang tiga mboten saged. Wis ngene wis. Ayo kene yopo-yopo sing iso sembarang kalir iku Gusti Allah. Kita minta kepada Allah dengan cara kita tawasul. Kita mencari wasilah, mencari perantara. Ya, kene cerita kebaikan apa yang pernah kita lakukan, kemudian kita minta kepada Allah. Akhirnya yang setunggal sanjang, ya Allah, kula niki
termasuk anak sing bakti ten tiyang sepuh kula. Nggih. Ibu kula, bapak kula, critakno aku sembuh. Wareng diceritakan ten Gusti Allah. Nggih. Kalau dengan apa yang aku lakukan kepada orang tuaku ini napa? Jenengan trimo Gusti. Jenengan bukaaken. Napa? Batu ini bisa digeser. Nggih. Kalau memang yang saya lakukan ini betul-betul engkau ridhoi. Pun, ayo surung ketinggal. Cahaya masuk, cahaya matahari. Tapi kita sik dereng saged medal awake. Tangan tok ngene. Ya apa iki? Awe-awe ya gak iso mek matahari tok. Sampean sing sitoke, sing setunggale sanjang. Ya Allah, kula nate digodha kali arek wedok. Nggih. Kula saged, saya mampu untuk melakukan zina waktu itu. Cuma kula mboten purun. Kula wedi ten jenengan Gusti. Kula saged. Paham niki? Benten nek mboten saged. Kula saged nyepak wisan iki. Cuma kula iling jenengan, kula wedi. Nggih. Kalau yang saya lakukan ini satu perkara yang baik dan engkau ridho, maka bukalah pintu niki batu niki. Surung suret baru saged malih tambah gede. Cuma tasik dereng saged. Awake waduh sik kurang iso. Yang terakhir orang ketiga. Dungu. Ya Allah, saya pernah dititipi oleh kawan saya, nggih. Tak jogo temenanan amanah iki, masalah urusan amanah, nggih. Sampai ketika akhirnya diminta kembali. Ya. Wonten tiyang niku napa? Titip ten kula barang, nggih. Titip napa? Titip wedhus. Ya, aku titipmu tak jukuk. Mantun niku mboten dijukuk-jukuk. Ya napa kan niki barang urip. Nggih. Gak iso tak simpen tak mati iki. Ya apa nggih kula pakani. Wong aku barang urip kok tanggung jawab. Titip dalam kondisi urip, maka balekno juga dalam kondisi urip gak kurang. Kula pakani Gusti. Kula pakani isih kurang jukuk-jukuk sampai rada gede. Mari ngono lho iki. Lek koyo ngene carane. Napa? Gak iso amanah aku. Mari kula wonten wedhus kula kawinno. Wis siap kawin. Duwe anak wake. Ya. Sampai suatu hari kawan saya datang. Aku eling ben tau titip wedhus nang sampean. Iya. Sik ono endi? Ya iki kabeh iki wedhusmu iki. Ya. Iki sumbere teko wedhusmu yang biyen niku. Ya aku tahu tak kawinno mbek wedhusku cuma mari wis. Cuma kan poine ning sampean. Ya. Lah yo gak aku kat yo wedhusku, yo iki kabeh jukuken iki. Iki wae sampean kabeh. Kalau yang saya lakukan ini engkau ridhoi ya Allah, maka keluarkan kami. Suruh suet buka medal sedaya tiyang niku. Critane kali Kanjeng Nabi niku. Nggih. 3 perbuatan yang menjadikan Allah ridho. Kalau kita mau mengambil pelajaran, 1 birrul walidain, nomor 2 menjaga diri dari perbuatan maksiat karena takut kepada Allah. Yang ketiga menjaga amanah. Ini akhirnya dengan 3 perbuatan ini yang digunakan tawasul bagi 3 orang tadi maka dibebaskan. Itu saking hati-hati ngoten. Menawi Quran ngoten cerita yang berhubungan dengan Al-Quran di Quran surat Al-Anfal sebagai salah satu ayat yang berhubungan dengan masalah tawasul atau istighotsah. Allah Subhanahu wa taala dawuh teng Al-Quran surat Al-Anfal ayat Al-Anfal ngapunten Quran surat An-Nisa ayatnya 64. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau annahum idzalamu anfusahum." Seandainya mereka, jikalau saja mereka itu berlaku dolim anfusahum terhadap diri mereka sendiri, ja'uka. Orang yang berlaku dolim itu ja'uka kata Allah. Jauh mereka mendatangi kepadamu. Muniki sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Ayatnya kan diturunkan ten Kanjeng Nabi. Seandainya orang-orang yang berlaku dolim itu mendatangimu wahai Muhammad, fastaghfirullah, dan mereka memohon ampun kepada Allah, wastaghfaro,
dan memintakan ampun lahum untuk mereka ar-rasulu sapa ar-rasulu Rasulullah wong-wong teko nang sampeyan sing berlaku dosa iku mau terus istighfar njaluk ngapura nang Gusti Allah dan engkau memintakan ampunan apa kepada Allah untuk mereka. Kata Allah lawajadu mereka akan menemukan Allah, mereka akan menemukan Allah tawwaban zat yang menerima taubat, rahiman dan besar kasih sayangnya. Sehubungan dengan ayat niki kuwata cerita Pak. Temriki kuwata cerita. Nggih. Salah satunya diterangkan ten kitab tafsir Ibnu Katsir. Nggih. Ada yang berhubungan dengan surat An-Nisa 64 tadi. Diterangkan ada sekelompok orang datang. Minhum di antara kelompok yang datang ini ada orang namanya Syekh Abu Mansur As-Sibagh. Ya. Syekh Abu Mansur As-Sibagh. Fi kitabih Syamil Al-Hikayah Al-Masyhurah Anil Adbi Qala. Beliau menceritakan dalam kitabnya. Ya, yang berjudul niku wau. Qala beliau mengatakan kuntu jalisan inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari saya sedang duduk inda qabrin Nabi, di sampingnya kuburannya Kanjeng Nabi. Faja'a Arabi, tiba-tiba datang orang desa, orang Badui. Faqala, orang desa tadi mengatakan assalamu alayka ya Rasulullah, uluk salam dan Kanjeng Nabi. Ya, assalamu alayka ya Rasulullah. Sami'tullaha yaqul, saya mendengar Allah berfirman. Maksudnya saya membaca dalam Al-Qur'an. Ya karena hamba ini kan tidak mendengar langsung saking Gusti Allah. Ngoten nggih, yang mireng langsung kan sinten Kanjeng Nabi lewat perantara malaikat Jibril, wahyu. Kalau kita tidak mendengar langsung, kita baca dari Al-Qur'an. Maksudnya sami'tullaha, saya mendengar Allah, artinya saya membaca firman-Nya Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Di surat An-Nisa 64 niku wau. Terus yang niki sanjang wa qad ji'tuka. Di ayat niku nerangaken lek ana wong dolim marani sampean Nabi Muhammad kata Allah. Terus njaluk ngapura nang Gusti Allah dan engkau sebagai nabinya Allah, sebagai Rasulullah, engkau pun meminta ampun kepada Allah untuknya, maka orang itu akan menemukan Allah sebagai zat yang maha menerima taubat dan napa niku wau rahimah, zat yang penuh kasih sayang. Ya, ini sanjang wakot jituka sakniki Kanjeng Nabi sanjang nang kuburan niki. Sakniki kula marani jenengan Kanjeng Nabi. Mustaghfiron. Niate kula marani niki nyuwun ngapura. Ngapura napa? Lidzambi damel dosa kula. Ya. Mustashfian bika. Kula nyuwun tulung ten jenengan Kanjeng Nabi ila Rabbi agar memintakan ampun kepada Tuhanku. Nggih sesuai kali makna ayat niku. Mantun niku nggih napa? Syair, qasidah, nggih qasidah. Summa ansada yaqulu ya khairu man dufinat bil qa'i a'damuhu fatoba minti bihinnal qa'u wal akamu nafsil fida'u liqabri antasakinuhu fihil afafu wa fihil judu wal karamu. Mantu saya ngoten medal. Ngoten tok. Dugi uluk salam terus kula nate mireng napa ayat munine ngene sakniki kula teka kula nyuwun ngapura, nyuwun tulung ten jenengan. Mantun niku mau maca qasidah mek rong bait medal. Medal. Suman surafal Arabi. Fahulabatni aini. Ingkang Syekh sinten wau? Syekh Abu Mansur As-Sibagh niku wau. Mantun mireng kados ngoten terus keturun. Nggih. Keturun enten sampinge makome Kanjeng Nabi. Maka faraaitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fin naum. Saya melihat dalam tidur saya bertemu dengan Rasulullah dan Nabi mengatakan faqala al-hik susulan bil a'rabi susulan wong desa iku mau fabasyirhu dan berikan kabar gembira kepadanya
annallaha qad ghafara lahu. Ambek Gusti Allah wis di ngapura. Sak seliyutan lho. Sak seliyutan ngimpi ngoten, mari medal diuber. Cak wis di ngapura ambek Gusti Allah. Jadi sapa? Dari Kanjeng Nabi aku tas ngimpi. Oh nggih pun matur suwun, seneng wis. Ya bukti. Niki artinya ada tawasul di sini, ada istighothah di sini. Ini panjenengan biasanya ngawali tahlil, yasin. Sing ngajeng mesti ila hadratin nabiyil Mustafa. Saderenge sing lintu-lintune niku lho. Nggih, nonton niku ben wonten sing nambahi wa azwajihi monggo, wa ahli baitihi monggo. Azwaji niku istri-istrinya Rasulullah. Ahli baitihi itu ahli bait keluarganya Rasulullah. Termasuk keturunannya Rasulullah, dzurriyyati. Wa ashabihi sahabatnya Rasulullah. Antum niku wae tambahi napa ngan tambahi napa wa auliyaihi para walinya. Termasuk mungkin tambah Syekh napa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau sinten Syekh Ahmad Ar-Rifai atau Al-Faqih Muqaddam Habib Muhammad bin Ali Pahlawi sinten mawon mboten masalah. Sing penting ngajenge sinten riyen? Kanjeng Nabi. Ayate Kanjeng Nabi Pak mriki. Nggih. Aja lha tapi mak kula sing kula parani niki senes kuburane Kanjeng Nabi. Napa? Lha semasa senes kuburane Kanjeng Nabi terus napa? Nggih. Lah wong Kanjeng Nabi niku nate dawuh lek ana wong napa? Bersolawat kepadaku, maka Allah akan mengembalikan ruhku untuk menjawab salame tiyang sing solawat. Sakniki pertanyaan nih, kinten-kinten 24 jam niki wonten napa mboten sak detik mawon wonten tiyang sing mboten maca solawat, Pak. Sak donya lho niki nggih. Solawat niki lho wacane sak pintene, dawane solawat niki lho. Lak cendhek sallallahu alaihi Muhammad mek ngoten tok. Nyun sewu. Nggih, nyun sewu. Kira-kira ono gak tiyang sing mboten wonten? Mboten wonten. Niki lek dicek diteliti. Jangankan sholawat, tiang adan, kan mau tasik belajar sih, tasik satu sih, Allahu Akbar, nggih. Adan pinten, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. 6 zikir, takbir kan 2 kali, sing ngajeng kali sing wingking saderenge napa? Saderenge la ilaha illallah niku wau. Niki menurut penelitian tidak pernah sekalipun dalam perputaran bumi niki ya sekali putar 24 jam niki mboten mireng adzan. Sakniki mboten wonten tiyang adzan teng mriki. Lah ten lintune. Wonten. Teng mriki subuh. Mungkin untuk pirang menit di sebelah kono subuh. Di kono subuh. Ini muter sampai 24 jam. Sekarang kita di sini apa? Jam pinten niku? 10:30. 10:30 bengi. Mosok mboten wonten ten walike sing kula lungguhi niki. Jam pinten kira-kira? Nggih 10:30 awan. Walike kok nang bumi niki dicorot sini kan berarti napa? Niki padang sini kan peteng kan ngoten nah. Niku adzan niki lho petung niku wau. Niku mboten wonten mandheke. Napa malih sholawat. Lah terus lek bahasane hadise ngoten, Allah akan mengembalikan ruhku untuk menjawab sholawati. Lah lek gak ono mandheke, kira-kira ya napa? Mosok terus ruwe Kanjeng Nabi mantun dibalekno manut dijokok maneh, dibalekno maneh. Mboten lah mboten wonten mandheke, dibalekno nggih tetep ono. Ngoten bahasane. Terus kita mau uluk salam keterangan sanesipun mboten malah mboten sholawat malahan. Nggih. Aku bahasanipun Kanjeng Nabi mboten napa? Aku menjawab salamnya, aku menjawab sholawatnya ya. Ketika ada orang menyebut namaku. Niku luwih nemen malih niku. Lengan ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin. Nyebut. Nggih. Niku Kanjeng Nabi semerap. Nabi semerap.
Jangankan nyebut. Jangankan nyebut. Kita mboten nyebut loh Kanjeng Nabi semerap. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad SAW diberi kemuliaan oleh Allah mengetahui apa yang dilakukan oleh umatnya. Sampai kapan? Sampai kiamat, Pak. Wonten hadisnya, wonten. Ya. Kata Rasulullah, Allah menyodorkan kepadaku amal perbuatan umat. Ya. Amal perbuatan baik atau amal perbuatan jelek. Kalau yang dilakukan oleh umat, oleh hambanya Allah, umatku ini baik, maka fahamitullah, kata Kanjeng Nabi. Hadisnya bunyinya gitu. Aku memuji Allah. Alhamdulillah. Wonten umat yang nglampahi saya, alhamdulillah. Wonten, Pak. Niku disetoraken. Nggih. Kados sakniki jenengan lenggange ten niki Nabi semerap. Nabi semerap. Ya napa carane? Wis urusane Gusti Allah punan. Pundi sih Gus ningali CCTV ini sebelah pundi mboten semerap kula CCTV. Pokok ten mriko layare pokok Kanjeng Nabi semerap. Nggih. Semerap. Perorangan niku wonten syutingane piyambak. Nah niku kita niku wau bahasanipun ketika kita nanti tawasul ya nopo kirangan mangke jenengan yasin tahlil nomboten atau dimanapun tempatnya berada. Setelah dari sini pas teng griya pas nopo-nopo biasane jenengan mantun nopo kajeng ngawali nopo atau mantun salat atau mantun nopo terus tawasul teng Kanjeng Nabi niku wau. Kita harus tahu, kita harus yakin. Yang pertama, apa yang kita lakukan niku wonten ajarane. Wonten perintahe. Wonten panduannya. Qur'annya seperti itu, hadisnya seperti itu. Kisah-kisah yang berhubungan untuk menguatkan niku kados contoh niku kuwat. Ini ceritane kuwat ta mriki. Salah satunya kados ngoten. Nggih. Lalu pelajaran kedua yang bisa kita ambil ketika kita mengucapkan tawasul, hendaknya kita latihan merasakan apa yang kita lakukan ini sedang diperhatikan oleh Rasulullah. Yang dalam bahasa hadis tadi, kalau yang kulihat itu baik, fahamitullah, maka aku akan memuji Allah. Memuji Allah ini mesti mengucapno alhamdulillah. Ngaten. Lah kalau semakin banyak yang kita lakukan dari kebaikan, berarti Kanjeng Nabi nggih ngelem terus, ngelem Gusti Allah terus. Alhamdulillah. Lah terus ngapunten bahasane, kira-kira kalau Rasulullah itu memuji Allah atas perbuatan baik hamba Allah, atas perbuatan baik umatipun Rasulullah, karena sering terus gak ono mandek-mandeke nglakoni apik. Kadang istirahat wonten mandek, tapi mari ngono nglakoni malih. Kira-kira gampangane jenengan sing mungkin nate dados security, dados keamanan di pasaran Joko Pos wonten CCTV. Mas Yuri. Ketok ono arek pondok niki Joko Pos ngarep nek pos ngarep ono CCTV ale. Kan ketok ono arek. Sopo iki? Arek anyar. Oh iya. Meneh ketok maneh arek iku. Sapa jenenge? Ero jenenge mari. Ngono. Tambah apal, tambah. Sampai mari ngono. Paling arek iku sing liwat. Eling. Lho iya kan temenan kan arek iku. Mari jam sakmene mesti liwat arek iku. Padahal mek liwat tok. Ya napa lek nglampahi? Nglampahi kesaenan. Sampai kita memujinya, ngelem yang melakukan kebaikan itu. Itu kita. Ayan, arek pondok niku pos ya. Seumpama lho niku nggih. Seumpama. Moro-moro wonten jamaah gubuk bambu rutin setiap Ahad ke pondok ya. Wonten lari-lari pondok niki sing mesti jagi seumpami. Ya, punya tugas jaga. Ben liwat pos nyopo. Arek pondok boten tepang kali jenengan. Nyopo? Nggih, Pak. Mengeten tok.
nyopo tok. Niku lek ben minggu, kinten-kinten lare-lare niki apal napa mboten jenengan? Nyopo tok lho niki. Nggih. No malih ya kan mboten nyopo. Mboten melih, mboten ngoten. Waalaikum. Benten malih punan niki. Oh mesti salam. Lek le nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mboten bedane. Le nggih. Assalamualaikum. Napa artine assalamualaikum? Muga-muga selamat le. Waalaikumsalam. Nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih selamat. Kan artine ngoten artine assalamualaikum niku. Ndongakno kan. Nggih. Niku lek ben minggu eling. Liwat. Jam yami ini biasanya wong iku liwat mesti salam. Deloken tetenono sing arek saged sombong. Aku sakti deloken mari ana wong mesti gobloke abang Mas Yuri. Mesti liwat kene mesti salam. Tetenono deloken ngene. Sakti aku Mas. Kok delok CCTV, CCTV nyoroti ndi. Entenono wis aku tak merem aku. Sak menit tengkas. Waalaikumsalam. Lho, temenan kan. Mek urusan salam tok lho niki. Ya napa luwih saking mriku Mas Yuri? Mas Yuri mboten. Waalaikum. Waalaikumsalam. Pak. Permen sunduk. Permen sunduk. Luwih malih. Niku lare pondok kali Mas Yuri contone. Ya napa saniki bandingane kita sing nglampahi kesaenan terus yang melihat niku Kanjeng Nabi. Yang bayangaken piyambak. Salah bentuk kebaikan itu sangat banyak. Ya, kata orang Arab, ini bukan hadis. Ya, orang Arab mengatakan al khairu katsir. Kelakuan apik niku kathah. Wa qalilun fa'iluhu. Sing nglakoni sing didik. Nggih, lek kelakuan apik kuwatah maceme modele kuwatah. Niku wae lho, gampangane. Lari pondok kepanggih jenengan. Terus nyopo dengan mesem ngoten tok wis apik. Mesem nyopo tambah apik. Nggih, uluk salam tambah apik. Ngekeki permen sunduk tambah apik. Permen sunduke sak kresek tambah apik maneh. Anu ngoten nah. Nggih. Tak kei sak karung. Wah, lumayan pokok jam-jam nek diteni jam gobok ana siji liwat mesti ngekeki arek pondok. Brok, sak karung permen sunduk. Dadi iki tak gawe jatah seminggu tak dol nang kanca-kancaku. Aku dodolan permen sunduk kok jam aku. Lah ya Bang, sak karung ya tak pangan dhewe ya. Gak entek. Ya. Itu contoh kecil, ya, contoh kecil. Karena itu yang bisa kita tambahkan sama mantune panjenengan ngene kok kita syukur. Yang pengen pun nangsal pelatihan takbir, pelatihan menyebutkan lafzul jalalah ya lafaz Allah. Saniki wonten tambahan niku wau. Masalah tawasul juga berhubungan dengan apapun yang kita lakukan dari kebaikan, yakinlah semua itu ditampakkan oleh Allah kepada Rasulullah Muhammad SAW. Saking mriku kita saged bisa bisa melakukan perbuatan baik secara ikhlas. Mboten kudu didelok wong. Mboten kudu ngenteni dilem wong. Gak syuting, gak apa-apa. Karena apa yang kita lakukan masih disetorkaken ten Kanjeng Nabi. Gak apa-apa, kan sing ngeru cukup Gusti Allah mbek Kanjeng Nabi beres aku. Yang penting aku dadi wong apik, aku nglakoni apik. Apapun itu. Dan perlu diketahui yang disetorkan niku kali-kali ini Pak. Lek apik Kanjeng Nabi memuji Allah ya. Kalau buruk ya dikembalikan kepada diri kita masing-masing. Bahasane pun Kanjeng Nabi ngoten. Ya. Kan niku nggih pun bismillah pun donga-dinunga saling mengingatkan, saling mendukung. Monggo kita saestu memanfaatkan waktu yang tersisa dari kehidupan kita masing-masing ini untuk selalu berusaha mendekatkan diri kita kepada Allah, mendekatkan diri kita kepada Rasulullah. Caranya bagaimana? Bagaimana kita dengan melakukan kebaikan-kebaikan semata-mata mengharapkan ridho saking Allah, mengharapkan bunga saking Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menawi mekaten ingkang saged kita sampaikan pada pertemuan niki, insyaallah akan kita lanjutkan pada pertemuan akan datang. Mugi-mugi
Sedaya amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur ilmu rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.